Hello viewers and welcome to another episode of Talk to the Camera with me, Memunatu Suma. Leicester and Gloucester na tu meja kɔmyuniti we pipul no fɔ vɛjitebul famin. So tide wi de kam tɔk to di fama dɛn bɔt aw famin biznɛs tan lɛk na dis kɔmyuniti. Mek dɛn tɛl wi di kɔnstrent dɛn we dɛn de fes ɛn wetin dɛn want mek gɔvmɛnt ɛn ɔda sɔri-at ɔganayzeshɔn dɛn du fɔ dɛn. So stay tuned as wi de kam gɛt an intavyu wit dɛn. Hello and welcome to this interview, ma. Tɛl wi yu nem, yu kɔmyuniti we yu de, ɛn wetin yu de du. Mi, mi nem Famata, a de Leicester kɔmyuniti. A de plant lɛtis. Ɔmɔs ia yu dɔn de pan dis lɛtis biznɛs? A dɔn de pan am ova 10 ia so naw. Ɔrayt, tɛl wi usay yu de go bay di lɛtis fɔ kam plant. A go bay na di makit, na shɔp dat a kin go bay di sid fɔ kam plant. Ɔmɔs yu kin go bay am, ɛn aw yu de ret di prays bifo ɛn naw? Naw di prays i kɔstli. Bifo i bin luk bɛtɛ, bɔt naw di prays dɔn tumɔs. Naw, ɛspɛshali di fatalayiza say. Fatalayiza naw, fɔs wi de bay am dɛn 500, 6, bɔt rayt naw na 1,500,000. So na in de mɔna wi fɔ bag. Ɔrayt, so tɛl wi di kayn ɔf sɔyl we yu de yuz fɔ plant yu salad ɛn ɔda tin dɛn. Na dak sɔyl. Oke, na dak sɔyl yu de yuz. So we dray sizin de kam so, aw una kin manej fɔ mek shɔ se di plant dɛn de kɔntinyu fɔ gro? Wi tray wi bɛst, wi de wata mɔ. Wata i kin mɔna wi dray sizin. Fɔ fɛn wata fɔ wata, bikɔs if yu nɔ gɛt wata, i nɔ de gro. Na di wata biznɛs na in kin mɔna wi dray sizin. Over the years, apat frɔm wata biznɛs, wetin na sɔm ɔf di kɔnstrent dɛn we una dɔn de fes as famas na dis kɔmyuniti? Tu bak, di sɛlin de mɔna wi. So ɔltin, mi sista, i nɔ izi fɔ naw. Ɔltin de ɔp. Jɔs de du am bikɔs ɔf wi nɔ gɛt ɔda wok fɔ du. Bɔt if wi gɛt ɔda wok fɔ du, wi nɔ go du am bikɔs ɔltin dɔn kɔstli. Yu go plant sɛf, nɔ bi kiaful sɛf, wetin yu put sɛf, yu nɔ de ebul afɔd da mɔni de, na lɔsis bak wi de go ɔn to bak. So wɛn ɛn aw una kin avɛst yu mins we yu de plant? Mins na bay mɔnt. Wi go plant am dis mɔnt ɛn te nɛks mɔnt, na wi de avɛst am. So we yu dɔn avɛst am, ɔmɔs yu de sɛl am to di wan dɛn we de kam bay to yu fɔ go sɛl na makit? Bikɔs lɛk dis mins so na bay tay, na wi kin sɛl gi dɛn. Sɔm wi de sɛl gi dɛn 10,000 de, 8,000, i dipɛn aw di sɛl kin de na tɔŋ bifo dɛn de kam to wi na ya. Ɔrayt, so wetin yu want mek gɔvmɛnt ɛn ɔda sɔri-at ɔganayzeshɔn du fɔ una as famas na dis kɔmyuniti? Wi want rili mek dɛn ɛp wi. Wi rili nid ɛp fɔ agrikɔlchɔ say. Wi rili nid ɛp. Wi nid ɛp fɔ di fatalayiza say mɔ. Na in de mɔna wi. All right, thank you very much. You're welcome. Mi na Joseph Durin, mi na agrikɔlchɔ a de du. Tɛl wi di tayp ɔf agrikɔlchɔ we yu ɛngej in. Wɛl, a de plant lɛtis, ɔnyɔns, kabej, et cetera, et cetera. Rayt, so tɛl wi aw yu de go abawt dis plantin prosɛs. Wɛl, fɔ naw, i nɔ izi bikɔs ɛvritin we wi de yuz fɔ di plant, i dɔn dia naw. Bikɔs fatalayiza, i dɔn dia. Di chikin manyɔ sɛf we wi de yuz, insɛf dɔn dia naw. Dɔn di malatiɔn bak we wi de aplay pan di plant, insɛf dɔn dia naw. Na manej wi sɛf de manej fɔ lɛ wi gɛt wi livin nɔmɔ naw. Tɛl wi ɔmɔs ia yu dɔn de pan dis famin biznɛs? A dɔn de ova 25 ia sɛf pan dis famin ya. So truawt yu layf, na famin yu dɔn de ɛngej in. Tɛl wi wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we yu dɔn ebul fɔ achiv fɔ yusɛf as a farmer over the years. Wɛl, a dɔn achiv bɔku tin bikɔs a dɔn bay, a dɔn ebul fɔ gɛt land. A dɔn ivin sɛf, a dɔn bil naw tru dis agrikɔlchɔ wok we a de du. Rayt, so tɛl wi aw una de sɛl gi di pipul dɛn we de kam bay to una fɔ go sɛl na makit. Wɛl, di pipul dɛn we de kam bay di plant di makit, we dɛn kam, se if na 20 bed lɛtis a dɔn gɛt ɔ 20 bed yabas, wi ebul fɔ sidɔm, wi tɔk fɔ ɛvritin. Wi mit ɔp naw, wi wit am dɔn de pe mi mi mɔni. So wi kin du. Oke. Wetin de ditamin, uskayn sɔyl de ditamin fɔ mek plant gro? Na dat lomi sɔyl. Lomi sɔyl na in na di gud sɔyl fɔ dɛn plant dɛn we wi de plant. So tɛl wi, wetin na sɔm ɔf di constraints dɛn we una de fes, especially we dray sizin de kam so, ɛn aw una dɔn de adrɛs dɛn prɔblɛm dɛn ya we una dɔn de fes? Wɛl, di prɔblɛm naw we wi de fes rayt naw, lɛk as a tɛl yu jɔs naw, di tin dɛn we wi de yuz fɔ gro dɛn vɛjitebul, dɛn krɔp dɛn, na in na wi prɔblɛm. Ɛvritin de naw. Bikɔs di fatiliza sɛf we wi de yuz, abawt 1,200,000 naw fɔ di wan bag. Dɛn di chikin manure na abawt 200,000 naw. Dɛn di malathion bak we wi de bay bak, na smɔl rɔba so, 10,000. Ɛn if yu nɔ gɛt dɛn mɔni dɛn de fɔ stat, if yu nɔ gɛt mɔni fɔ stat dis agrikɔlchɔ wok ya, yu nɔ go ebul du am. So, us mɛsej yu wan lɛf awt to gɔvmɛnt ɛn ɔda sɔri-at ɔganayzeshɔn dɛn? A de plid to dɛn, if dɛn we de fɔ ɛp wi, mek dɛn ɛp wi bikɔs wi de sɔfa rayt naw. Di makit, aw wi de plant am so, rayt naw dɛn se sɛl nɔ de. Pas na bia nɔmɔ wi de bia. Bikɔs di kayn mɔni we dɔn put pan dɛn makit ya so, wi nɔ ebul gɛt am. Bikɔs ɛvritin we dɛn go de na tɔng, pas dɛn kam tɛl wi se i nɔ de sɛl. Bɔt nɔmɔ, aw fɔ du? Bikɔs na de wi dɔn yuz fɔ gɛt wi livin. So wi de bia. Ɛni kayn we we dɛn du am, we dɛn sɛl, wetin dɛn kam gi wi, wi de manej layf. Okay, thank you very much, sir. Oke, ma. Thank you too. Agrikɔlchɔ wok a de du. Na mi nem Salimatu Bangura. Oke, tɛl wi ɔmɛni ia yu dɔn tek pan dis agrikɔlchɔ biznɛs? A dɔn tek 10 ia we a bigin dis wok ya. Us kayn krɔp dɛn yu de plant na ya? Pete lif, kusbara, kren kren, yabas, pasli, pashmɛnji, binch. Oke, so we yu plant, ɔmɛni dez ɔ wiks yu de tek fɔ avɛst? Sɔm de 1 mɔnt, sɔm de 1 mɔnt ɛn plɔs. Na in yu de tek na avɛst am. Ɔrayt, so we yu de avɛst, aw yu de go sɛl gi di pipul dɛn we de kam bay to yu? Wi de sɛl gi dɛn de, bɔt dɛn nɔ de bay de. Bikɔs dɛn bak de grɔmbul se sɛl nɔ de. Tin dɛn de kam bay de, nɔ de go de sɛf. Na in mek dɛn nɔ de bay de. Si naw. Wetin dɛn yu kin put pan yu plant fɔ mek dɛn gro so dat yu go ebul fɔ mek dɛn frɛsh mɔ? So wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we yu de put pan dɛn fɔ mek dɛn frɛsh ɛn gro fayn? Na dɔti. De put bɔlbɔl, sɔdɔm, Kocide, malathion, na wi de put. Bɔt wi de bay dɛn, ɔl de bay dɛn de, a tink dɛn ɔl de bay dɛn de. Si naw. So dɛn tin dɛn ya ɔl we yu dɔn mɛnshɔn ya na fatiliza fɔ di plant dɛn fɔ mek dɛn gro. Ɔrayt. So we yu de avɛst, na bay blay ɔ na bay bɔndul yu de sɛl gi di pipul dɛn? Nɔ, pete lif na bay bed. Di ɔda wan dɛn na bay tay tay. A de tay am, a sɛl gi dɛn. So we dray sizin de kam so, wetin na sɔm ɔf di constraints dɛn we una de fes as fama dɛn na dis ples? Na wata biznɛs fɔ wata, nɔ prɔblɛm. Fɔ drink nɔmɔ, na in gɛt prɔblɛm, wata, di wata fɔ drink, na in gɛt prɔblɛm nɔmɔ. Wetin yu wan mek gɔvmɛnt du fɔ una? Mek dɛn ɛp wi fɔ wata wit dɛn mɛdisin dɛn, mek dɛn ɛp wi ɔltin fɔ agrikɔlchɔ wit wata biznɛs bak. Una dɔn de gɛt ɛp frɔm ɔda ɔganayzeshɔn dɛn? Wi frɔm we wi de, wi nɔ de gɛt ɛp. Wi de yɛri, bɔt wan de wi nɔ de gɛt. Dis tin nɔ de mit wi na ya fɔ se wi de gɛt ɛp fɔ dis tin we dɛn kam wit fɔ se fɔ di agrikɔlchɔ, nɔ. Wan de. Ɔrayt, thank you very much, ma. Oke, bɔt thank you. Okay, good afternoon. Mi nem na Franklin Kamara. Mi na studɛnt. A de bak in vegetable planting na Gloucester Village. A de plant lettuce, spring onions, runner beans, dɛn a tink, kren kren, potato leaves and others. Ɔrayt, so tɛl wi ɔmɛni ia yu dɔn de pan dis famin biznɛs? Wɛl, lɛ mi se likely sɔmtin lɛk 8 years. A de go skul, afta skul, dɛn a kam du di vegetable planting. Oke, tɛl wi aw dis prosɛs de go lɛk. Wɛl, lɛk lettuce so, lɛk we yu dɔn pripia di bed lɛk dis so, yu de nɔs am fɔs. Yu gɛt di sid we yu de nɔs. A tink una de pas na dis wan, na in de ɔnda so. Wi de nɔs am fɔs, dɛn we i dɔn gro to sɔm lɛvul, wi transplant am. Afta wi dɔn transplant am naw, dɛn yu bigin fɔ wata am. Yu gɛt wan tin we dɛn de gi am we dɛn kɔl manure. Afta wi gi am di manure, wi gi am fatiliza, kɔntinyu de wata am te i du lɛk dis. Afta i dɔn rich dis lɛvul naw, dɛn i dɔn rich fɔ go na makit. Yu mɛnshɔn abawt fatiliza. Dis fatiliza ya, na bay una de go bay am ɔ na mek una de mek fɔ unasɛf, bikɔs yu kin gɛt sɔm pipul dɛn we kin mek lokal fatiliza wit fɔl yu no, fɔl west ɛn ɔl. So tɛl wi if na bay una de go bay ɔ na una de kam mek fɔ unasɛf. Oke, wɛl, lɛk di fatalayiza we wi de yuz, na bay wi de bay. Lɛk di wan we dɛn de yuz frɔm da west fɔ na di manyɔ. Oke. Dis. Lɛk dis so. Oke, oke. Na in wi de gɛt frɔm di poltri. Bɔt di fatalayiza na bay wi de bay. Na bay wi de bay di fatalayiza. So aw di prays ɔf fatalayiza de afɛkt di agrikɔlchɔ prosɛs we una de du? Wɛl, rayt naw, i nɔ rili izi bikɔs di kɔst ɔf fatalayiza rayt naw, i dɔn inkris. Trade wi bin de bay am 1,000 fɔ pakɛt fɔ di kɔp. Naw na 5,000 lion fɔ wan gren kɔp. Dɛn di bag, wi de bay am 1,600,000, sɔntin lɛk dat. So rayt naw, i nɔ rili izi fɔ di vɛjitebul plantin. Fatalayiza say, i nɔ rili izi rayt naw. So tɛl mi aw dray sizin kin tan lɛk ɛn aw una de ebul fɔ manej ɔnda di ɔt bɔnin sɔn ɛn aw di plant dɛn ɔlso de ebul fɔ sɔvayv ɔnda di sɔn. Wɛl, lɛk dray sizin, di vɛjitebul plantin kin sɔmaw difikɔlt. Difikɔlt in a sɛns, lɛk, ɛspɛshali di wata, bikɔs dis, yu de wata am at tayms fo tayms fɔ de, tri tayms fɔ de. Lɛk we yu jɔs plant am so, yu de wata am fo tayms fɔ de. We i dɔn gro to di ɛkstɛnt, dɛn tri tayms fɔ de. So i kin sɔmaw difikɔlt bikɔs di san, bɔt na tin dɛn we dɛn nid san. Di mɔ we san de pɛnitret pan am, i de gro fasta dan ren sizin. Ren sizin naw, i de gɛt da stɔm in grot. I nɔ de gro fast. Bɔt dray sizin naw, di mɔ we san de pɛnitret, na di mɔ i de gro. Lɛk dis, a tink abawt 2 wiks naw. Bɔt na ren sizin naw, dis naw i de klos to 1 mɔnt. So i de gɛt da stɔm in gro. So lɛk di onli tin nɔmɔ na di san. Di san we de pɛnitret tumɔs, we lɛk at tayms wi kin de ɔnda fɔ di rɛst ɔf di de fɔ wata di vɛjitebul nɔmɔ fɔ lɛ i kɔmɔt fayn. So ova 8 ia we yu dɔn de into dis agrikɔlchɔ biznɛs, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we yu dɔn ebul fɔ achiv fɔ yusɛf? Oke, wɛl, lɛk wetin a dɔn achiv fɔ misɛf, lɛk a de yuz di mɔni fɔ further mi ɛdyukeshɔn. A ivin gɛt ples we lɛk mi dadi gi mi we a dɔn de bit blɔk fɔ ivin gɛt mi yon strɔkchɔ. So lɛk a de sev smɔl mɔni fɔ mek ebul fɔ divɛlɔp misɛf. Ɛn a ivin gɛt pikin sɛf we de go skul. So lɛk na da mɔni de a de yuz fɔ tek kia ɔf am. So aw una de sɛl gi di pipul dɛn we de kam bay to una? Na bay blay ɔ na bay bɔndul? Oke, lɛk wi gɛt pipul dɛn we dɛn de na di kɔmyuniti. Na dɛn de kam bay na wi an, dɛn dɛn go sɛl am dɔŋ na di makɛt. Lɛk dɛn de kam bay bay di bed. Lɛk we i kam so, wi tɔk fɔ dis fayv bed. Afta wi dɔn tɔk fɔ am, dɛn i rut am. We i rut am, afta i dɔn finish fɔ rut am naw, dɛn i kam pe yu mɔni. So lɛk na bay di bed, bay dis wan lɔt ya so wi de tɔk fɔ wan bed, dɛn i rut ɛvritin. So apat frɔm di kɔst ɔf di fatalayiza ɛn di wata biznɛs we kin mɔna una, wetin na sɔm ɔf di ɔda kɔnstrent dɛn we una de fes ya? Lɛk di kɔnstrent dɛn, lɛk wi gɛt ɔda matirial dɛn we wi de yuz, lɛk malatiɔn, Kocide, dɛnsɛf binbin, dɛn prays dɛn ɔl dɔn inkris. Dɛn wi de bay di tin dɛn we wi de yuz pan di makit, di tin dɛn we wi de yuz pan am fɔ lɛ i kɔmɔt fayn, wi de bay am dia. Dɛn we yu dɔn mek am fɔ lɛ i go na una makit, i nɔ de gɛt da kayn prays lɛk aw i bin de trade. Naw pipul dɛn nɔ de bay am so da kayn we de, bikɔs bɔku de si aw di tin dɛn we dɛn de yuz fɔ it am, i dɔn go ɔp, lɛk sadin, mayɔnɛz, kɛchɔp, ɛn ɔl ɔda tin dɛn, dɛn ɔl dɔn go ɔp. So lɛk dis, at tayms wi bin de sɛl am trade dɛn 300 fɔ wan gren bed, bɔt naw sɔntɛm 100,000, 120, 150. So rayt naw, wi di gadina, na wi de rɔn at lɔs, bikɔs dɛn ples we wi de wok so, sɔm na wi gɛt dɛn, bɔt sɔm na rɛnt wi de rɛnt. Wi de rɛnt bay sizin, dray sizin ɛn ren sizin. Yu rɛnt to di ona ɔf di land. So na so. So rayt naw wi de rɔn at lɔs bikɔs di vɛjitebul nɔ de gɛt da kayn prays lɛk aw wi de gɛt am trade. So wetin una want mek gɔvmɛnt du fɔ una as fama dɛn na dis Gloucester kɔmyuniti? Wɛl, lɛk, rayt naw wi nid di ɛp ɔf gɔvmɛnt bikɔs jɔs as a de se dis naw, lɛk fatalayiza, wɔtrin kan, dɛn ɔda tul dɛn we wi de yuz fɔ du di famin, na wi de afɔd dɛn. Bɔt if gɔvmɛnt de kam in ɛn gi in yon sɔpɔt, a tink wi nɔ go gɛt da kayn strɛs de. Bikɔs if wi si dɛn tin dɛn de kɔntinyu fɔ go ɔp, wi nɔ de gɛt da kayn mɔni fɔ go bay am. Bɔku man de stɔp fɔ du di wok ɛn go de pan aydulnɛs na strit, de pan ɔda tin dɛn na strit. So bikɔs fɔ mek gɔvmɛnt nɔ gɛt da kayn pɔpyuleshɔn na strit ɔf aydula dɛn, so lɛ dɛnsɛf put an ɛn gi dɛn yon sɔpɔt fɔ mek di yutman dɛn na Gloucester ebul fɔ manej dɛn vɛjitebul plantin we dɛn de du, so dɛn layf dɛn go go bifo. Thank you very much. You're welcome. Viewers, as una dɔn lisin frɔm di difrɛn fama dɛn we de wok na Gloucester ɛn Leicester kɔmyuniti, se di fatalayiza ɛn ɔda tul dɛn we dɛn de yuz fɔ fam dɔn ɛkspɛnsiv. As such, dɛnsɛf gɛt fɔ sɛl di krɔp dɛn dia to di treda dɛn we de kam bay to dɛn fɔ go sɛl na makit. Diafɔ, dɛn de kɔl ɔn gɔvmɛnt ɛn ɔda siriɔs ɔganayzeshɔn dɛn fɔ mek dɛn kam ɛp dɛn wit di kɔnstrent dɛn we dɛn de fes. So te wi mit egen fɔ bring una ɔda intrɛstin stori dɛn we de apin na Salon. Mɛmba se dis na Sierra Network Talk to the Camera ɛn mi na una prɛzɛnta, Memunatu Suma. Wi de se tata.